नमस्कार, इन खबर मध्य प्रदेश में आपका स्वागत है। मैं राउतर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 4 दिन के राजकीय दौरे पर अमेरिका गए हैं। इस दौरान उनकी मुलाकात टेस्ला कंपनी का मालिक एलन मस्क से हुई। मीटिंग के बाद पत्रकारों से बात करते हुए उन्होंने प्रधानमंत्री की तारीफ की और कहा कि वो अगले वर्ष भारत का दौरा करेंगे। देखें इस वीडियो में। Say he really wants to do the right thing for India. He wants to be open. He wants to be supportive of new companies, and obviously, but at the same time, make sure it accrues to India's advantage, which is, obviously that's the job. I'm saying I am a fan of Modi, so so I have to say that. What are your future plans personally? What do you look at as far as investment in India is concerned? Yeah, well, I think there's a tremendous amount of potential for all three pillars of the sustainable energy future. The three pillars being sustainable energy generation through solar and wind primarily, and obviously India is great for solar. And the amount of land area you actually need to generate enough electricity to power India is very small. I believe it'd be probably 1 or 2% of the land area of India. So it's very doable. And then you need to pair that with stationary battery packs because the sun doesn't shine at night, and then you need electric vehicles, and then you have a sustainable energy future. And I think it will. The interesting thing people will find is that this is a lower cost way to go as well. That may surprise people. And we're also hopefully looking forward to bringing Starlink to India as well. So, the Starlink internet, which I think can be incredibly helpful for sort of remote or rural villages where they perhaps may have no access to internet, or the internet is very expensive and slow. Do you plan to visit India anytime soon? But did Prime Minister extend an invitation to you? He did, and yes, I'm tentatively planning to visit India again next year. इस खबर पर प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने कांग्रेस पार्टी पर चुटकी लेते हुए कहा कि आज तो कांग्रेस पार्टी का चिड़िया उड़ गई होगी। दरअसल गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा पत्रकारों से दैनिक बातचीत कर रहे थे, उस दौरान उन्होंने ये बयान दे दिया। देखें इस वीडियो में। कांग्रेस वालों, आज तो आपकी चिड़िया उड़ गई होगी। ट्विटर के मालिक एलन मस्क ने तारीफ कर दी मोदी जी की। समूचा विश्व आज मोदी जी के सम्मान में खड़ा है। ये होती है हर भारतीय के वोट की ताकत, और ये होते हैं वैश्विक नेता, जिससे आज पूरा देश अपने आप को गौरवान्वित महसूस करता है। कभी ऑटोग्राफ मांगना, कभी रेड कारपेट बिछाकर अमेरिका में, और वास्तव में वो दृश्य जब आ रहा था सामने, और एक वो थे आपके नेता जो विदेश गए, कांग्रेस के नेता, तो कोई दिन ऐसा नहीं रखा जब भारत की छवि गिराने का प्रयास नहीं किया। और एक मोदी जी हैं जो भारत के स्वाभिमान को और सम्मान को बढ़ाने के लिए आपने जो प्रतिक्रिया व्यक्त की है कांग्रेस के नेताओं ने मोदी जी की यात्रा पर, ये स्पष्ट दिख रहा है कि जल के बोल रहे हैं, और इस जलन के लिए तो बरनौली भेजा जा सकता है। मध्य प्रदेश की तमाम खबरों के लिए जुड़े रहिए इन खबर मध्य प्रदेश के साथ। धन्यवाद।